Es por eso, ábrete ese, mira. Grabando. ¿Por qué si está de esta forma que ya no se extrae tanto el recurso? ¿Por qué estamos como en la baja de eso? ¿Vienen otros pescadores de otras regiones? Exactamente, tenemos intervención externa en nuestros caladeros en forma permanente, aunque la Armada pilla o atrapa a algunos, pero es un porcentaje menor. La pesca ilegal es la que puede hacer efectivo un daño tal que permita que, aunque hagamos un esfuerzo de sustentabilidad, no se concrete.